Bengkel Seni Rupa Solihin Banjarmasin nang berada di lingkungan Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar pameran seni rupa drawing dengan tema Garis-Garis Seribu Sungai. Kegiatan dalam rangka memperingati Hari Gambar Indonesia ini dibuka untuk umum mulai 14 Mei hingga tanggal 22 Mei 2022. Terlihat sekitar 100 hasil karya lukis dari bubuhan perupa seni Banjarmasin terpajang wan dipamerkan di Bengkel Seni Solihin ini. Bengkel Seni Rupa Solihin Banjarmasin nang berada di lingkungan Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar pameran seni rupa drawing dengan tema Garis-Garis Seribu Sungai. Kegiatan dalam rangka memperingati Hari Gambar Indonesia ini dibuka 14 Mei hingga tanggal 22 Mei 2022. Terlihat sekitar 100 hasil karya lukis dari bubuhan perupa seni Banjarmasin terpajang wan dipamerkan di Bengkel Seni Solihin nang dibuka untuk umum ini. Nampak hasil karya lukis nang terpajang bergaya drawing atau menggambar menggunakan alat wan bahan nang kaya pensil warna, pulpen maupun krayon digoreskan di atas kertas maupun kanvas. Kebanyakan lukisan nang terpajang merupakan gambar ekspresif, ilustrasi, kartun, wan gambar dekoratif. Kurator pameran Badri Hurmansa wayah ditakuni Prima TV madahkan, untuk mengumpulkan hasil karya bubuhan perupa seni dibutuhkan waktu hampir seminggu lantaran tersebar di Banjarmasin. Badri Hurmansa berharap seni rupa bisa semakin berkembang, maju wan mendapat apresiasi lebih dari warga di banua ini. 14 di bulan Mei. Ini adalah karya-karya dari perupa Banjarmasin yang domisili Banjarmasin, namun ada juga karya perupa yang berdomisili luar Banjarmasin seperti Jogja. Hari ini ada berapa karya yang dipamerkan? Hari ini ada 100 lebih karya, karena ada satu senimannya yang 60 lebih karya. Dan saya pun memamerkan 12 karya saat ini. Yang ditampilkan nih lukisan gaya apa nih? Ini drawing. Drawing itu lukisan dengan menggunakan medium kering. Nah, berapa lama mengumpulkan karya-karya kakawanan nih? Oh, untuk waktunya pengumpulan karya 1 minggu. Pengumpulan karya dari kawan-kawan 1 minggu. Sementara itu, sebelum berakhirnya kegiatan pameran ini dilakukan pula dialog seni rupa pada tanggal 21 Mei 2022 di Bengkel Seni Rupa Solihin, Banjarmasin.